Hei, siin Sokloom ja täna ma siis mängin jälle Minecrafti. Öö on. Mm, et ma arvan, selles osas ma tegeleksin põrguga veel natuke. Sellepärast, sest ma ei tea, lihtsalt võiks nagu minna vahepeal põrgusse, teha seal midagi. Otsida kindlust kindlasti. Tõrvikuid mul on, pulki on, sütt on ka. Ja siis kui ma sealt põrgust tagasi jõuan, ma arvan, siis ma teeksin seda natuke, mis see nüüd oligi, natuke seda, mis saan nüüd öelda, seda, tegeleksin nende puudega, et ikkagi puud hakkaksid kõik kasvama ja nii, et nagu selles suhtes, et mul on ikka puitu vaja, seal on mul puid, aga neid võiks ikka siin saarel ka olla. Sest nagu, ma ei saa ainult nende puude, lõpuks enam ei ole üldse puid ega säplinguid ja siis ma olengi täiesti läbi. Oi, tere, Notšu! Põrgumets head on jah ikka. Okei. Mida? No, ei! Palun! Ei. Ei. Mul on midagi leget kaasas, aga okei. Ei, selles osas ei lähe põrgusse. Kus see siuke ärmis tulis nüüd järsku? Nii, okei, mis glitch see on? Nii suur ärmi. Oota. Ma tean, kuidas seda glitchi korda ajada. Ma tõenäoliselt korraks laenan torchi. Nii. Et nagu, kuidas see nüüd juhtus? See oli mingi täiesti, mis asja, nagu, ma olen midagi teha ka, ma just tegelikult mõtlesin, kui ma sealt nagu üles tulen, et see, mis see nüüd oligi, et ma teen seda teed sealt lõpust laiemaks ja siis see kutt ammuga lasi, tegelikult ma oleks isegi saanud, aga ta lasi mind reaalselt ja ma ei saanud nagu, ma kukkusin laavasse. Minust põrgu on isegi, ma ei saa aru, kuidas neid nii palju on, neid ei tohiks nii palju olla ikka ju. Miks neid nii palju oli? Liiga palju oli ju. Okei, praegu siis ei ole muud, kui ma lihtsalt panen selle raua küpsema. Sest tegelikult, mis meil siis kokkuvõttes kadus? XP, kuigi ma ei saa sellega hetkel veel mitte midagi teha. Mis siin veel igast asju kadus, ma ei teagi enam. Oi, jah. Sapling. Ma ei tea, nagu tegelikult kaduski, ma tegelikult olin inventaris tühjaks teinud, et nagu midagi nii hullu, aga isegi võib-olla hullem on see, et kui nüüd mõtlema hakata, siis kuidas ma jälle põrgus sinna saan. Nagu ses suhtes, et nagu siukese armeega nagu, miks neid nii palju oli? Neid oli lausa liiga palju. Või see oli vist ühes, kas see oli eelmine kord, üle-eelmine, ei, isegi üle-eelmine võib-olla. Minu arust üks kord oli nii, et tuli suur armee. Jah, ja siis ma hakkasin seda ploki asja kasutama, panin ploki ette, läksin peal maailma. Järgmine kord, kui ma sinna läksin, neid jälle ei olnud. Siis oli metssigadega sama asi.
ja siis nüüd selles osas olid jälle nemad, aga nad olid mul juba nii lähedal, et kui ma hakkasin tagasi jooksma, siis nad lasid mu laavasse. Jah, nad on, ma ei tea, neid oli kuidagi liiga raske on neid võita. No mul ei olnud enam siis võimalust ka, kui ma neid juba nägin. No. Sellest põrgus on väga kasulik on see tulekindluse võlujooks. Ma oleks isegi ellu jäänud, sest seal olid need magmablokid ja sinna peale ma oleks asetanud puubloki. Mis sa oled loll või? Kas ta ei oska vette tagasi minna? Okei. Pole hullu. No tegijal juhtub. Väiksena ma olingi, istusin Minecrafti toas ja siis päeval, kui ma põllu juurde läksin ja seda, ma ei saanud kunagi surma. Aga nagu samas tegijal juhtub, et nagu ma ei saanud kunagi sellepärast surma, sest nagu ma lihtsalt ei teinud mitte midagi. Nagu siis ei saagi surma. Okei. Okei, puitu on väga palju. Säplingud on jälle olemas. Juhu. Põlluga vist tegeleme siis ka täna. Kuigi samas, kui nüüd mõtlema hakata, siis oleks võinud ka palju hullemini minna. Näiteks kui ma oleks diamondid inventaari jäänud, siis ma oleks ka väga sad olnud. Õnneks seda ei juhtunud. Ma ei tea, samas moraal on lihtsalt see, et ära anna. Vähemalt ma ei andnud alla nagu osad Minecrafti mängijad, kes lihtsalt kogu aeg annavad alla. Sest mul oli tegelikult võib-olla, kui ma laavasse kukkusin, äkki ma oleks nagu nii küpseb kiiremini, ma tean. Oota tegelikult. Jah, nii küpseb kiiremini. Või sest loogika, nad küpsetavad, sulatavad õigemini. Jah, ega muud midagi siis. Sest täna ma hakkaksin põlluga siis pihta. Ma teeksin lausa selle kõpla isegi rauast, ses suhtes, et nagu siis ma ei pea jälle mingi ilge tükk aega seda tegema. Kivitööriistad, need mingi siin kirves ja need kivi, need on varukivi, mõõkivi. Jah, et hea, et midagi teemantassa ei olnud, et muidugi ei ole tore niimoodi alla kukkuda, aga selle võib isegi lugeda toredaks õnnetuseks. See oli õnnelik õnnetus tegelikult sellepärast, sest nagu mis kõik tegelikult oleks võinud juhtuda. Jah. Mõelge, kui ma lihtsalt nagu et mul jäävad siia chesti ainult mingid blokid ja uksed ja need iron nuggetid ja siis need ja siis mingi toit alles, kõik need asjad kukkusid laavasse. Selle. Jah, selles suhtes oli isegi. Jah, vigadest õpitakse. Kuigi ma väiksena seda ei teinud. Nii. Meisterdame siin siis natuke tööriistu. See on ka ikka hea paigutus. Nii, on parem. Teen tegelikult ämbri ka, sest mulle väga ämber. Kui ämber on, siis on elu kuidagi Minecraftis lihtsam. Ehk siis kokkuvõttes, mis ma kaotasin suurt, oli raud tööriistad, XP, raud. Ja mul oli peaaegu raud täis süü. Ja jah. Ega see tegelikult magus ei olnud. Aga mis teha? Nii, ma teen isegi labida sellest rauast. Vähemalt eelmises osas me saime nii palju rauda, et rauast meil ikkagi puudust ei ole. Nii et midagi kriitilist ei juhtunud. Midagi kurba juhtus lihtsalt.
nii. Ma lähen võtan sealt neid, no öödel. No tegelikult ega siin ma ei usu, et me öösel niimoodi siin surma saame. Kuigi kui see nüüd juhtub, saaks ikka kahna edasi. Jah. Aga tegelikult, kui nüüd loogiliselt võtta, siis me oleme siin maailmas 3 korda surma saanud ja kõik need 3 oleme saanud põrgus ju. Põrg on siuke koht, et ma ikka võiksin mingisuguse veel parema rüülausa vaadata. Ma tegelikult isegi peaaegu ellu jäänud, sest seal all olid need magmaplokid. Aga nagu ma ei tea, kui mul oleks teemant täis rüül, siis ma oleks kindlasti ellu jäänud. Aga kas oleks probleem tekkinud sellega, et kuidas ma sealt üles, siis ma olen ju lõksus kedest laavat. Et kas see üldse oleks võimalik olnud? Muidugi mul oli veel terve raudkirk ka. Vett seal ka ei saa maha panna, eks ju. Kui see oleks vett maha saanud panna, siis ainuke asi, mis ma oleks saanud teha, oleks see, et ma teen selle cobblestone generatori ja siis ehitan neid selle üles sealt. Oota, tegelikult 3 seemet, okei. Jah, seemneid on vaja. Tegelikult ma arvan, ma võtan lilli ka. Okei, see osa ei ole veel eriti hästi alustanud, aga mul on tunne, et ta veel läheb hästi meil. Nii, lähme siia. Issand, skeleton. Jah, aga samas ikka päris sad, et nii juhtus selle pärast, sest Jess, kilpkonn. Tegelikult. Neid ei saa või? Tahan nüüd asja välja uurida. Ta ei saa siit, okei. Miks seal creeper on? Miks sa seal oled nüüd? Ei lähe maa peale, lenda õhku. Nii. Jess, jälle 2, aga mul on 1. Oi, et äkki chestis on. Pean ikka päris palju jamama nende kilpkonnadega. Nii, okei, nüüd mul on 2, kui nüüd veel kilpkonn tuleb, siis loodetavasti nad munevad ja loodetavasti ma ei lõhu enam seda muna ära nagu eelmine kord. Professionaal. Aeda ka natuke. Teeme siis lihtsalt see 1, 2, 3, 4, 5. Tegelikult ma teeksin isegi seda ala siin suureks. Oota, jah, ma teeksin. Kas siin kuskil oli lehm või? Nõiaga võitlemise ajal võiks olla mingi piimaämber sellepärast, sest see nagu võtab mõju ära. Kollid. Oota, tegelikult. Okei, kilpi ei ole niikuinii nõiaga võitlemisel vaja. Jõuluuser. Tegelikult ma kutsun ette, et see on raskem.
isegi ei visanud mind, sellepärast ta kogu aeg tervendas ennast ju. ta ikka ise saab ka aru, et kui ta ennast lõputult tervendab ja mina teda lõputult löön, siis nojah, ise ta teab. Magama ära, siis nad kõik põlevad ära siin. Enda skinniga rämme rahul ise tegin selle. Siin ukse ees põles ära vist praegu, kui ma õigesti nägin. Jah. Ai, pagan, see osa on nii kiiresti läinud. Äkki ma veel jõuan seda. Oi jess, mul on nii palju mulda või? Okei. Jess. Okei, selles osas ma teen suure põllu endale. See on siis see hea asi, mis selles osas juhtub. Ma arvan. Automaatselt me kogume liiva. Ja nii. Nii. Ma arvan, et see põld võiks ulatuda umbes nii kaugele. Nii, siis muidugi me peame panema vett. Ja siis siia ühe vee. Nii, veest piisab. Nüüd me peame panema veel natuke valgust juurde. Okei. Nii, ja siis ma nagu katan selle põlluks siis. Vähemalt juhtub midagi head selles osas. jah, see purg on ikka nii ohtlikuks muutunud, et seal ei saagi enam hingata. Kui seda update'i veel ei tulnud, siis oli purgus veel ikka niimoodi olla, et uurid ja vaata, aga nüüd on seal nii võitluseks läinud ära. Samas on isegi hea, aga ikkagi. Sellega peab ikka ära harjuma, et põrgu on nii ohtlik koht, et naljalt sinna ei lähe. See koht on kindlasti niisutatud. See ka ja see ka. Siit peaks veel rohkem valgustama võib-olla. Et nagu näiteks siia võiks tulla see valgustus. Ei, mitte siia, siin on valgustatud.
Siia just. Nüüd on vähemalt farmimisruumi. Täitsa kena. Oota, ja ma arvan, sellest piisab täitsa. Nii. Ikka väga hästi läheb. Jah, niimoodi. Kahju, et me alguses põrgus surma saime. Jah, kahju, et me põrgus täitsa surma saime, et oleks võinud ikka väga hästi minna. Või nagu, mul on tunne tegelikult, et kui me selles osas ei oleks põrgusse, nagu muidu, kui see on nagu põrgu nüüd välja arvata, et see on nagu ainuke halb asi, mis selles osas juhtus, et farmi tegime ikka 4-5 korda suuremaks vähemalt. Siis saab ikka päris korralikult ju seda, mis see nüüd oligi. Seda süüa, kui nüüd see nagu, kui ma nüüd saaksin igale plokile selle seemne vaata, siis ma saaksin lõpuks kõtu nii täis. Et jah, okei. Ma arvan, et ma lõpetan siis selle osa. Et tegelikult läks ju hästi. Noh, mitte algus, aga üleüldiselt. Ja noh, tead aega.